Гәылрыԥшь араион ахадара зыҩноу ахыбраҿы 30 шықәса раахыс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Араион абиуџьет аҟынтәи ахыбра ахәҭак аиҭашьақәыргыларазы 2023 шықәса рзы иазоужьын 2 миллионк инареиҳаны. Иахьазы аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Ауадабжьарақәа ҟаҵоуп, иԥсахуп адашьма, аԥенџьыр, ашәқәа. Зегьы-зегьы ажәын, уажәы зегь ҳарҿыцит, ижәбо, апролиотқәа рыҟаҵара ҳаҿуп уажәы, алестничникқәа, аҩбатәи ахԥатәи етаж. Нас ишыжәбо еиԥш, аелектрика аганахьала зегьы-зегь ҳаԥсахит, иҿыцны иҟаҳҵеит. Ауадақәа рыҟаҵара азыҳәан макьана ҳаламгаӡацт, аха ԥхьаҟа ҳалагоит, иҟаҳҵоит, зегь ҳарҽеиуеит. Гәылрыԥшь араион анхара-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷҟьебиа иҳәоит, макьана иҟарҵараны иҟоу шырацәоу, ишаахәаз атехника маҷ, ишықәыргылаз адизель ҿыц. Иахьазы ари аҵәаратә нхамҩа ацхырааразы иааргеит атрактор ҿыц. Жәаҳәарада, уи цхыраагӡа дууп, иҳәоит иара. Иазгәаҭатәуп Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа жәпакы рҿы амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа ишырҿу. Иҟоуп қыҭақәак акаҭран ахьықәырҵазгьы. Убас Ԥшьаԥ ақыҭеи Каштак аҳаблеи рҿы акаҭран ықәҵан амҩа. Ҳаԥхьа иҟаҳҵаша аусқәа рацәоуп. Каштак аҳабла асфальт ықәаҳҵеит, Ԥшьаԥ ақыҭа усгьы асфальт ықәаҳҵеит. Ӡыгәҭа ақыҭа иқәҳаргылеит астабилизатор ҿыцқәа, атрансформатор ҿыц, еиԥҟьарада аӡы ауааԥсыра ироурц азыҳәан. Гәылрыԥшь араион анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷҟьебиа иҳәоит, араион ахадара рҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа шырацәоу, ауааԥсыра рыбзазаара аиӷьтәра ишашьҭоу, уи азы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.